Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang kagulangan. Sararok kita sa satong pagbaklay, anenterong albay kapos kita. Banwaan tang inampon sa patagbulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawig na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon.
Wait lang. Sound check. Nakalive lang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglawag sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na nasa loob kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Good afternoon, my dear brothers and sisters. We all rise to begin the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of.
Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love, assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. To invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gozos. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Kan aking bugtong nin Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog, kan langit no na pagtubod. Tinukdo mo ang dalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabusming kaipuhan. Nawag mong nakakaagid sa aki nin Diyos sa langit, pag umaw na diin maisip, nin mga taong balakid. Ansiring nakaumawan sa muyang irinurokyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan gabusming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na poon, o santong mamurawayon, pag umaw may daing sukol, ikasamong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan gabusming kaipuhan. Sa kay Kristo nag-aanyaya itong hade sa Edesa, antuyo mapabulong siya kay tunghelang niyang lepra. Hinanyoga ang pag-arang mga devotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtanan gabusming kaipuhan.
Saro kaduman sa kagduwa, pinatindugan na sadya ni Kristo na satong Ama, kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kamingon niya na paalaw. O sanudas na paladan ikas sa mong inooma, tanganing sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinaban ang pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki nin Diyos, ikanya mo inaarang sa bagngge asin sa aldaw. O sanudas na paladan ikas sa mong inoomaw, tanganing sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. Nagtios kanin padusa, idinamay mong talaga sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong idinadamay. O sanudas na paladan ikas sa mong inoomaw, tanganing sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si mo nga ni hinanyugan, an pamibi mi simbagon, hinanyuga an pagranga niya mong mga makasalan. O sanudas na paladan ikas sa mong inoomaw, tanganing sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. San Judas darha sa langit an pamibi ming balakid, hagadang kami magkamit nin grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang an pamibi mi pag-arang. O sanudas na paladan ikas sa mong inoomaw, tanganing sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. O pinsan ni Jesucristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyuganganing gayo ang pag-arang mi sa imo, ako an inaalay na pagsulsol nin kasalan. O sanudas na paladan ikas sa mong inoomaw, tanganing sa mong makamtanan gabos ming kaipuhan. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi an sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na an padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init nin kinaban, huli kaini naglalawig ang tiniginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sangaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, iyo ang ikaanom na aldaw nin Misa Nobenaryo para sa kaumawa ni San Judas Tadeo. Ang satuyang mass sponsors iyo ang mga minasunod. Maribel Ranyola, Meg Los Baños, Nelly Ranyola, Gigi Ireliama, Cecil San Buenaventura, Lani Sabio, Preciosa Lim, Yanyan C, Tunet Uy, Podi Astillero, Eden Larco, Engineer Carl Rotzen Gapayaw, Bong and Jean Gapayaw and family, Andre Maurice Saison Ray, Benguet and Mia Celerio, Joko, Janine and Kate Dino family, Kisha Ann A. Primavera, Emily Tan, Mary Rose S. Zuniga, Arlene and Ernesto Relucio and family, Lucky Fortune Seafood and Restaurant, Taiki Boutique Hotel, Cozina Taiki Seafood Restaurant, The Mansion Events Place, Jera General Construction and Supply, Leo and Cynthia Ramos, Miss Sunshine Imperial, Dr. Jean A. Mirandilla, and Ryan Altavano and family. Isabay man yato ang mga minasunod na mass intentions.
Special intention for powerful intercession to St. Jude Thaddeus for 2025 board exam of Lian Samuel Terrado. For good health of Rodillas and Molina family by Maria Regina R. Molina. For healing of mind, body, and spirit, passing of board exam of Shelo Ruthie May by Emmanuel Diaz and family. For good health of Adi by Ken Escalada. To pass the nursing licensure exam by Grace Ann. CPALE of Pam Eric Rosario by Simon Chan. To the Blessed Sacrament by Rizela Zena P. Manila. To pass the exam for mining engineering by Christine Molyasgo. To pass the CPALE board exam of Liliana Carmel Benito by Lelinove Benito. To pass the exam of Kirsten D. Imperial by Olga B. Imperial. To pass the board exam by Rian Tricia Moral and Adria S. Grajeda. For successful results of October 2025 CPA licensure exam by Anonymous. For healing and fast recovery of Lilia by Rachel Penetrante and family. To pass the board exam of Julian Bailey by Julian Bailey. For good health of my family by Miss Baby Molet. To pass the 2025 board exam for nursing of Dominic by Villafuerte family. For guidance of John Christopher Tuballas by Tuballas family. Thanksgiving, prayer mass for all blessings by Ana Rose Porlares and family in honor of St. Jude Thaddeus by Rene and Royce. Thanksgiving also offered by Leo and Cynthia Ramos, by Gina Ostero and family, by Dr. Jean A. Mirandilla, by Arlene Morano, Dr. Sara Vanquez and family, Freshto, by San Torce family, by Andre and Lot Garcia and family. Birthday blessings for Sherry by Ostero family, in honor of St. Raphael the Archangel by Ostero and Cabria family, in honor of St. Jude Thaddeus by Tuballas family, and for the gift of life of Pet Nunez by Ranyola family. For the eternal repose of the following souls. For the soul of Wilma, offered by Bustamante family. For the soul of Charles Nico, offered by Castello family. For the soul of Maria Salome Nizelli, offered by Chaz and Ronald Rebutica. For the soul of Rebecca, offered by SLR OWD. For the soul of Ray, offered by Lily Raitana and family and Rosemary Mela. For the soul of Marlo, offered by Eden Lanuza and family. For the soul of Delma, offered by Banania family. For the soul of Jeanette, offered by Jessa Peñaflor. For the souls of Faye and Cristobal, offered by Jess and Morga family. For the souls of Romulo Sr. and Erlinda, Antonio Jr. and Erlinda by Lupo family. For the soul of Winifredo, offered by Arlene Morano. For the souls of Noel, Ingrid, Jonave, Victorino, and Cristita, offered by Q family. For the soul of Ruel, offered by Mr. and Mrs. Ronaldo Luna. For the souls of Potenciano and Luisa, offered by Rachel Penetrante and family. For the soul of Salvador, also offered by Rachel Penetrante and family. For the soul of Isagani, offered by Alim family. And for the soul of Fidela, offered by Balmes family. Ang satuyang banal na misa na may temang Reconciling Today, Building Hope for Tomorrow, pamamayuhan ni Reverend Father Mark Austin B. Tuazon. Matindog po kita gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Inabot maging banal,
ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nantaan, pagkamuot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako unyato an sa tong mga kasalan, asin maghagad kita nin tawad sa mahal na Dios, asin sa kapwa, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin mapuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, Kaya nanangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sa
mamibi kita. Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo ang sa imong pagkadiyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, itugot mo na ang sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa ang magtubod sa imo. Inihinahagad mi sa ngaran ni Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kaiba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateo niya to, ang enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Aram ko na dainin anoma na karahayan na uyas ako, buot sabihon sa sakuyang pagkatawo. Ako, makakapagmaawot na magibunin karahayan, alagad, dain na sa sakuya ang pagibo kaiyan. Kaya, bakong marahay na gusto ko ang nagigibo ko, kundi ang maraot na habo ko, iyo ang ginigibo ko. Kung ano ang habo ko, iyan ang ginigibo ko. Alagad bakong ako ang minagibo, kundi ang kasalan na uyas ako. Nangangahulugan ini na minsan buot ko magibunin karahayan, karatan ang minadatong sa kamot. Tudok sa buot na gusto kong masunod ang tugon ng Diyos, alagad ibang tugon ang sinusunod kan sa kuyang hawak. Tugon na laban sa tugunin sa kong isip. Huli ka ini, ako nagiging bilanggo kan kasalan na nagahade sa sakong hawak. Herak man sako, si Isay ang maligtas ako sa hawak na ini, na nasa kapangyarihan ng kagadanan. Salamat sa Diyos, huli kay Jesucristo na sa tong kagurangnan. Ang tataramo ning kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa mga tao, kun kamo nakakahiling nin panganuron sa sulnopan, minasabi kamo, mauran, asin minauran. Kun an habagat minalampaw, minasabi kamo, mainit, asin talagang minainit. Hipokrito, natutuod nindo kun ano an kahulugan kan mga nahihiling nindo sa daga asin sa langit. Ta daw tada inindo na sasabutan, kung ta daw tada ika mo nakakahatol kung ano ang dapat nagibuhon. Halimbawa, kung kaiba mo ang sa imong kaiwal pasiring sa hukom, hingwahon mong makaligtas ka sa iya, mantang kamo naglalakaw sa dalan. Tibaad kung darahon ka sa atubang kan hukom, asin itao ka kan hukom sa parabilanggo, asin ilaog ka sa bilangguan. Sinasabi ko sa imo, da ika makakaluwas duman sagkod na mabayaran mo an huring sentabo. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marahay na banggi po sa indo gabos mga tugang. Kanakaaging fiesta, natatandaan ko, yaon man ako digdi, bilang diakono, dangan natawan nin pribilehiyo na magbasa kan decree na tinatalaga ang simbahan na ini bilang diocesan shrine ni San Judas Tadeo. Asin ngunyan, minabalik maugmang na imbitaran tanganing makapagselebrar kan Santa Misa, Novena Mass para sa satuyang namumutan na patron. Punan ko mga tugangan sa kong paghiras sa sarong istorya. Igwada po kay itong isarong gurang na lalaki, magagadano na, haloy na panahon na bedridden siya. Nagkapirang mga bulan na palan. Sarong aldaw, nagpakuasa nin tukawan sa iyang aki, dangan sinabi niya, ikaag mo iyan digdi sa may kataning kan sa kuyang pighihigdaan. Naghapot an aki sa iya, Papa, igwa kang hinahalat na bisita? Nagsabi so, Ama, minsan nga nang luluya, alagad nakangirit na nagsimbag, igwa. Sarong tawo na haloy ko ng gustong makaulay, day ko na siya nakakaulay, an sa kuyang tugang. Ini pala na duwa, nagkaigwa kaya nin day pagkasinabutan, manunungod sa kwarta, manunungod sa mana, manunungod sa mga bagay-bagay asin huli man sa nakan sa indang pride. Kaya tanganing day na po kang mag-iriwal,
sa kuya na sana po nindo itauso mga ipapamana nino nga ning day na kang mag-iriwal kan mga tugang nindo. Anyway, mga tugang, kanamamatian kan may gurang na ini na medyo nang luluya na siya. Sabi niya, iyon na ini ang panahon na matatapos na sa iyang buhay, kaya maut na niya na makaulay an sa iyang tugang. Kaya sabi niya sa iyang aki, pakitabian mo an sa kuyang tugang, dangan sabihon mo sa iya, naghahalat na digdi ang tukawan. Habo niyang maghali ng tig sa kinaba na ini, na dai nagtutukaw, ang dapat na magtukaw dyan. Kaya tulos man na uminabot ang sa iyang tugang, asin nagrani, nagsabi sa iya, di ko na ngayon inatatandaan ngaya kung ano ang sa tuyang pinag-iwalan. An aram ko sana, haloy ko nang gustong mahiling, asin makaulay ang sa kuyang tugang. Nagkaigwasin danin magayon na banggi, pakipag-ulianin buot, maugmang nagpahingalo ang lambang saro. Asin kan banggi man ito, nagadan, so lalaki, lagad, igwa, nin kapanuan, yaon an kaugmahan sa iya, hulit na nakipag-ulian na siya sa iyang tugang. Mga tugang, bago pa man kita maghibi kanis, iba mo palandigdi. Kadakol kita na mga bakanting tukawan sa satuyang buhay, mga espasyo na nawalat hulikan sa tuyang mga broken relationships, mga kulog na sagkudgud niyan, minamati niya to, mga unforgiveness na sagkudgud niyan, daradara niya to. Ang satuyang tema ngunyan, nagpapagirumdum sa sato, reconciling today, building hope for tomorrow. Ang paglaom, minapoon, kung pinipili niya to na makipag-ulian. When we stop delaying peace, when we stop avoiding forgiveness, when we stop postponing conversion and conversation. Because when we reconcile today, we feel that empty chair. And so we allow hope, we allow peace, we allow love to sit there once again. Sa enot na pagbasa na dangog niya to mga tugang, si San Pablo, na binubuksan ng tataramon kan sa iyang puso, bako an marahay ang ginigibo ko, kundi an maraot na habo ko, yulugod ang ginigibo ko. Pira sa sato digdi, ang nagmamauot na magibunin karahayan, pira sa satuya digdi ang nag-isip na magpatawad, na magbago na makipag-ulian na, alagad hulikan sa indang pride, hulikan sa indang dagit, hulikan takot, hulikan mga dai maisabi na mga rason, dai nalalawos. Pirming sa aga na, pirming sa masunod na, pag-ready na. Pinapagirumdum kitang ngunya ni San Pablo, na ang pinakamakusog na kalaban niya to, bako manan laban sa luwas, bako manan laban sa ibang tao, ang pinakadipisil na kalaban, ang sa tuyang sadiri. The greatest battle is within ourselves. Mas madali magsabi na, kasalan mo kaya ito? Ikaman kaya? Ikaman talaga may kasalan? But reconciliation begins when we humbly admit, kagurang nan, maluya man ako, kaipuhan ko ang sa imong grasya. Kaya sabi ni San Pablo, si Isay manan maligtas sa hawak na ini, na nasa kapangyarihan din kagadanan. Dinugtungan niya, salamat sa Diyos, huli kay Jesucristo, na satong kagurang nan. Diyos sanaan makakatao sa tunin kusog, tanganing gibuhon ta, an kamautan na ini, kan satuyang puso. Tanganing mapangyari sa satuya ang pagpatawad,
an mamuot giraray, magpuon giraray sa panibagong chapter kan sa tuyang buhay. Sa Ebanghelyo, sinasabihan kita ngunyan, aram mo ang mga tanda kan panahon, nasasabutan mo ang hiro, kan langit, kan daga, nababasa mo ang mga pagbabago sa kalangitan. Alagad na tatadai mo nahihiling, ang pangangaipo kan sa imong kalag. Natataday mo nahihiling na ng luluya ang sa imong buot. Huli kan mga weather applications ngunyan, aram ta kung ano ang panahon na inaantisipar tang maabot sa satuyang lugar. Kung gurano kakusugan bagyo, kung sain ini maagi, aram ta na, kaya nakakapaghanda kita. Alagad kumusta man mga tugangan ng bagyo kan sa tuyang puso. Kumusta man ang sa tuyang mga resentments, ang sa tuyang mga dagit, ang sa tuyang guilt. Pirming yaon sa plano niya to, iyo na makikipag-ulian na ako, iyo na madulok na ako, iyo na makikipag-istorya na ako. Alagad pirmi man sanang napopostpone. Dahil napapangyari sa tuya ang pakipag-ulian. Ang sabi sa tuya kan kagurangnan, we settle matters now. Now is the time. Dai na paghalata na sa masunod na aga o dai na paghalata na mawara sa sato ang pagkakataon. Don't wait until it's too late. Siring sa gurang na lalaki sa satuyang istorya kasubago, ang satuyang tukawan, naghahalat sana. Pagpapasabot po ini, na ang satuyang puso, andam na. Kaya madya, magpatinaraohan na kita, kan katuninungan. To reconcile today is to open the door of hope to take root in tomorrow. When we choose reconciliation, we choose freedom. When we forgive, we open our hearts to peace. When we ask for forgiveness, we allow God to plant hope again in our relationships and in our hearts. Anda ipagpapatawad, garuman sa napagpugol kan sa tuyang hinangos, nakakasuffocate kan sa satuya, kan sa tuyang kalag. When we hold on to pride and anger, ang sa tuyang mga puso, daimanin espasyo para sa paglaom. Anyaon sana, pirming kulog. But kung nagpapatawad kita, kung naghahagad kita nin tawad, kung nagpapakumbaba kita sa Diyos asin sa satuyang kapwa, then we make space for grace. And that grace becomes the seed of hope. Iyo ini ang pagpapagirumdum sa satuya ni San Judas Tadeo. Saan patron midbita rinarangata sa mga hopeless cases. Bako inihuli ta igwasanin magic na sarong sindinin kandila niya to dyan, o 5 pang kandila, o kaya ruluhudan kita digdi, o magpa-intensyon kita digdi, tapos naan sa tuyang problema, may simbag na tulo sa satuyang mga kahaputan. Bako, kundi huli ta dinadara niya kita sa Diyos nin paglaom. Tinutukduan niya kita na daimanin sitwasyon that is hopeless. Daing sitwasyon na daing paglaom. There is no hopeless situation, only hearts that have not yet opened to reconciliation and grace. Baad bako pabukas kaya sa pakipag-ulian asin grasya ang satuyang sadiri. Sa satuyang Ebanghelyo, siliwat sinabi, makipag-ulian habang yaon pa sa dalan,
Garuman sana sa mga truck na minaagi dyan, may government project, do not delay. Ninhulita sa lambang aldaw na dinedelay taan pakipag-ulian, mas dipisil magtalubo an paglaom. Igwa kita nin kasibihan, time heals. Pero sa totoo, it is forgiveness that heals. Baad igwa ka mo dyan, kaipuhan ng patawadon, baad kaipuhan kaulayo na. Pwedeng sutugang niya to, pwedeng sumangkatuod, sumangkaklase ninyo, kan elementary o kinder pa, mga kapamilya. O baad sa imong sadiri. Oftentimes, dahil kita makamove on, makumanhuli ta, dahil ta mapatawad sa iba, kundi kadakla na beses, yaon pa sa kulog, taday taman pinapatawad ang satuyang sadiri sa mga salang desisyon na naginibo niya to. Baad ini, ang kaipuhan niya tong dumanon, dulukon, patawadon. O tibaad, ang Diyos. Nata, Father, may sala mo sa Diyos? O, baad kaipuhan taman patawadon ang Diyos. Nata, ninhuli ta grabe naman, natipo naman, sudagit mo sa iya. So mga muto-muto mo sa iya, hulikan mga bagay na hinagad nindo, alaga da iman tinatao. Kadakol na panahon, nagdulo ka sa iya, nagtaram ka kan sa imong problema, pero garo silinsuhon siya. Tibaad hulikan mga pagsakit na inagihan mo, so mga tinitios mo ngunyan, ano ngaya ini? Tibaad ini ang nakakaulang. Yun na ini ang tamang panahon na magpatawad. Because when you reconcile today, you build a tomorrow where hope can live. Makipag-ulian sa Diyos, sa kapwa, sa satuyang sadiri. Si San Judas Tadeo, iyo po ang apostol nin paglaong. Paglaong niya to ngunyan. Dahil makakalaugan paglaom sa puso na sarado, huli kan dagit o kaya huli kan satuyang guilt. Minatalubo ang paglaom sa puso na andaman makipag-ulian. Balikan niya to mga tugangan sa indong mga tukawan sa buhay, mga relasyon na nalingawan na, binayaan na may lugad, mga puso na binayaan, asindai nakakapagpatawad. Hagadon niya to na ang pagkamuot, tumukaw giraray digdi. Asin siring sa sinabi kan gurang, naghahalat sana ang satuyang tukawan. Because when we reconcile today, we make room for hope to sit with us. Bako sana para sa aga, kundi ngunyan mismo. Sa tabang asin pamigbi ni San Judas Tadeo, tawan man lugod kita, nin satuyang kagurang na nin kusog na magpatawad, nin kapakumbabaan sa paghagad nin tawad, asinin grasya na sa liwat mga tugang mapatindog niya to ang paglaom sa satuyang mga puso, asin sa satuyang mga harong. Pamibi nin banwaan, pano nin pagsarig sa Dios nin paglaom, darahon ta sa iya ang satuyang mga pamibi sa tabang ni San Judas Tadeo, apostol nin paglaom, an satong simbag, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Para sa simbahan, na magdanay siyang pusog sa pagtubod, maugma sa paglaom, asin mamumuton sa pagharubay kan Ebanghelyo ni Kristo, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang lideres, na maglingkod sinda na may integridad, magbusol nin katanusan, asin surugon ang mga maluya,
mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga dukha, naghehelang asin nawawaranin paglaom, tanganing sa paagi kan sa tuyang pagmakulog, asin mga pamibi, makako asin danin bagong kusog, kaumayan asin paglaom sa pagkamot kan Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang parokya, na ining mga aldaw nin pagpamibi asin selebrasyon, magbago kan satuyang kamauotan na mabuhay bilang mga dayupot na saksi kan pagkahera kan Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na mga deboto ni San Judas Tadeo, na kita maging dayupot na mga parapamibi para sa ibang tao, naghiheras kan paglaom ni Kristo sa kapwa, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, nin paglaom sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, hinanyugaan mga pag-arangkan sa imong banwaan, tabangi kaming magin mga aagihan kan sa imong paglaom, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang maako man lugod kan Dios sa mang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa simong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang nato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum nyamo kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo,
Ako aan sa mong dulot nin asindarhon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, tapinatugmad mo sa mga apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini magindanay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtao nin mga langit no nakatukduan sa gabos na tawo. Kaya ngunya na sinsagkod paman kaibaan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo an isip, kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimigdi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, ang aning para sa mo maginhawak, asing dugo kan sa mong kagurangnan, si Hesu Kristo. Sana sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanyaman kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurungdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo,
asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawa kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, namimibi kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen ay na kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaitupan nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaibanya asin sa iya, sa imo Dios sa mang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugo na sin pinatuod kan Dios no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Pasinan kapangyarihan
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na sa mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kitang unian kan tanda nin katuninongan. Uya mga tugang an kordero kan Dios, an sa tong paglaom sa pakipag-ulian, an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Kristo naway maging
pupurihin ko. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod ang sakramento na samong inako ngunyan, darhon kami sa imong erokan kun sain ang sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway, inihinahagad mi huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa magkapirang announcement. Magkakaigwa po ni second collection para sa mga fasilidad asin pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Nagpuon na po kan Oktubre 19 ang misa novenaryo kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga asin sa hapon alas 5:15. Sa aldaw na Huwebes, Sabado asin Domingo, ang nobena mapuon sa oras na alas 5:40. Sa kafiestahan sa Oktubre 28, ang mga schedule po ni Santa Misa iyo po ang minasunod: 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 3 o'clock p.m. as in 4 o'clock p.m. Magkakaigwa man po nin procession sa oras na alas 4 sa pagkahapon, asin susundan man po nin misa konselebrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon na pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolan Ke. Para sa mga maawot po maging novena, asin Fiesta Mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa mga maawot po magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Siring man po magkakaigwa po nin Mass Baptism sa Oktubre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa maawot po magpabunyag kan sa indang aki, magpalista na lang po sa opisina. Diyos mabalos po. Good evening po. Happy Fiesta. Sa Legazpi. Kita po ma-fiesta kita sa maabot na Petsa 28. Martes po iyan. So, imbitado ko po kamugabos. Pagkatapos kan misa, malamesa po kita. Yes. So, sa ngaran po kan parokya,
kaibahan ko ang mga kapadean po digding na destino, si Father Jem, asin si Father Tonton, asin sa ngaran kan Paris Pastoral Council, yaon digdi si Ate Bel, sa ngaran kan grupo kang DSJ, ang ibang miyembros, yaon po digdi, asin bilog na mga komisyon kan sa tuyang parokya. Gusto ko pong ipaabot kay Father Austin ang samuyang apresiasyon asin pasalamat. Salamat sa Padre sa pag-remind sa muya na we really need to reconcile now for us to have hope, to build hope in the future. So magayunan sa pagka-discuss niya sa tuya kaining temata sa ikaanom na aldaw na ini. If you can still recall, si Father Austin po, kaibahan niya to last year during the celebration of our fiesta when this parish was elevated into a diocesan shrine. Kasabay niya po si Father Vic, sindang duwas su diakono that time. So, kaya maugma kita na this time, kaibahan ta siya bilang saro ng padi. So, salamatunon po, Padre. Parakpakan giraray nato siya. Gusto ko man pasalamatan, syempre, ang mga sponsors kan sa tuyang misa, sa oral daw niya to pong misa novenario, sa bilog na Commission on Worship, sa gabos na mga nagsisirbi kada misa, sa tuyang novenario, magpuon sa tuyang choir, sa pamamayo ni Vince, sa mga live streamers ta everyday, sa tuyang lectors, commentators, as in lay ministers, as in sa tuya pong mga acolytes na permisin dangon yan kompleto. Lalong-lalo na madali na po ang renewal. Yeah. So, salamat po sa Indugabos. So, dahil nang nag-absent na lay minister, dahil nang nag-absent na mga mass collectors, madali na po. Sa Sunday, iyo po ang renewal kan different ministries digdi sa tuyang Paris. So, sa gabus po, sa Indo, salamat. Tayaon kamo. I know, fiesta mo yan sa Legazpi. So, pero, maski nga ni siring kayan, yaon po kamo nakisumaro sa tuyang selebrasyon. Salamat, asin Diyos magbalos sa Indo kapos. Matindog po. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukupan payo para sa bendisyon sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Dios na makakamhan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. An paratubos nagtausap sa Indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa Indo ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya an sa iyang tataramon sa Indong puso, asin panoon niya kamo nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, asin danay na nakakamidbid kan matano sa sinmarhay, sagod na lumaog kamo sa Indong langit nun na pamana. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, Anama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.